Ya revisamos, la fuga de agua fue en esta parte de aquí. Este empaque de aquí, al momento de pegarlo, le faltó una pequeña parte, le faltó pegamento, entonces tiró agua. Ahorita ya limpié, ya secamos. Voy a pegarlo, pero lo voy a dejar todo un día completo secando, todo un día completo, ¿vale? Después de que seque, la vuelvo a poner a trabajar con agua y con ropa. Checo que no tire agua y ya, ¿sale? Porque el funcionamiento ya lo hicimos, o sea, ya lava todo.